matin d'automne. C'est un matin. Non, pas un matin de coraux. Avec des arbres et des nymphes. Sur la terre, c'est un coin tout petit. Entre des murs de pierre, pas bien haut. C'est un matin dans le petit jardin du presbytère. C'est un matin d'automne. Des vignes rouges, dahlia jaune, petits doigts tortillés de chrysanthème roux. Il tourne seul montrant sa face de roi nègre. Sous un vieux diadème de plumes raides, un peu maigre. Arrosoir vert, près du géranium en pot. C'est au matin, sans nymphe de coraux. L'écurie d'or, la maison d'or, le chemin d'or, pendant que, doucement, tombent des pièces d'or. C'est au matin d'automne. L'aube, qui s'est levée à pas de loup, d'abord frissonne, en peignoir rose. Il se met à rire dans le ciel, et tout devient rose comme elle, myrie comme elle. Et ce sont des clartés roses et blondes telles que le petit jardin d'or ressemble, Iriel. Réveillé en sursaut dans le clocher, la cloche sonne. Vite, vite, levez-vous, bonnes gens, c'est le matin. C'est le matin d'automne. Je sonne, il fait beau temps. Entends, vieille servante au bonnet blanc du presbytère. C'est l'heure. Lève-toi. Lève-toi, vieux curé. Vois les oiseaux. Vois la lumière. Prends ta soutane et ton bonnet carré. Ouvre ta porte et va. L'heure te presse. Allez à tous les temps fauves des vieux Michel. Va vite, ne t'attarde pas sous le grand ciel. Au tout petit jardin plein d'allégresse. Couleur de feu, couleur de fleurs, couleur de miel. Il est trop beau. Tu le prendrais pour un autel. Tu manquerais à la messe.